Bang, nasi goreng masih banyak. Wah, banyak nih, mau berapa bungkus? Nah, kalau masih banyak mah jualin, Bang, biar cepet habis. Wah, suwe lu. Parah lu, Wo. Orang dagang dikerjain. Ya, tenang aja, dia ngontrak sama gua. Tenang. Udah dibuat aja gitu ke warkop aja udah. Warkop. Iya, Ayo. nemu abisnya. Ya, lah, lu kayak di mari main gitar segala. Ganti-gantian. Lah kan gua juga jajan nih di mari. Lah, gua juga mau jajan. Rolling, rolling. Gue bawa jamaah ini banyak, kagak muat. Tahu, Jay. Cepet, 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 cepet. Rese nih dia nih. Ah, gua kan orang sini. Lu juga mari. Kayak badan anak kecil aja, nongkrong di mari. Nyadar, badannya emang kecil. Wah, elah. Kawain. Mi ada, Bang, Mi. Ada dong. Bubur ada bubur. Ada dong, masih hangat. Gua kopi susu dah. Mau berapa bungkus? Mangkok ada, mangkok. Buset, nanyain mangkok. Mau ngapain, mau nyuciin? Set, gue suruh nyuciin. Cakep berarti nih warkop komplit. Wah, iya dong. Warkop Sidul. Gua pesan ini aja dah. Teh hangat, atu. Terus, Sama ini dah, gelas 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 3, gelas kosong. buset, pesen gitu doang lu. Yang penting jajan. Kaget. Nah. Suatu. Iya. Dulu kabar. Bomba lagi. Ini coba ya. Pas. Lagi nih. Oh, oke. Nah, cakep. Dulu. Diem aja, ambil. Oh iya. Ini punya gua. Punya gua mah, punya gua. Nih. Buset, badan gue paling kecil dikasih dikit. Sama rata. Jangan diminum dulu, Bang. Untuk kebersamaan nih. Ting dulu. Agak bunyi tapi ya. Iya, plastik. Oh, plastik iya bener kok. Gua beling. Kurang manis. Kayak gula ini kali kok. Ya sawi rasanya. Rame ini. Lu bukan pada jaga, lu pada nongkrong di sini. Lah, ngisi pondasi dulu, Bang. Biar kuatan dikit. Nah, lu jajan memang pada gablek duit apa lu? Nah, ini dari top up. Tuh. Udah di top up itu tengah RW ya? Udah. Tinggal mesen. Coy, mie. Pakai telur, telurnya setengah matang, mie-nya setengah matang. Ada lagi gak? Pakai bawang, pakai bumbu, jangan lupa. Kemarin lu gue beli nggak pakai bumbu lu. Oke, siap. Cepetan. Ini harus apa ini? Minum dulu dah aus. Lah, Ya. lu duit, Bang. Semuanya ini. Udah jangan pada bayar, jangan pada bayar. Udah gue yang bayar. Tenang. Cepet buntut lu, Bang. Jangan kan gue untuk tunggir. Buset. Coy, berapa semuanya, coy? Bentar ya, Bang. Gue tunggu dulu ya. Tan. Udah pakai lama. Lama amat lu gitu segitu aja. Jadi berapa semuanya? 32. Catet ya. Ayo. Engkot-engkotin dagangan orang. Lah, sekalian, Bang. Kalau nyatet, Mak. Ah, gila. Jangan.